ripengrang, da·alo na·simangna anga gitalgipa video-ko mesokatna sikenga. Indakemna angni mesokatna sikenggipa video-ara je skango chonmitingo chinga gari dake kal·achim, uako mesokatna sikenga. An·ching video-ko niangna. Ia mandalko den·aha. Ian ong·a, iako ra·angenga da·o anga. Ian cameraman. Ia bolko man·e ka·bo. O, mandal gari chakka den·ako nienga. Mandal gari chakka den·engaha. Da·alo ronge kal·gen ga·suke. Anga video ni mesokenok. Ronge kal·akode. Mandal gari chakka den·ako. Den·manaha. Ia. Wah, man·a indok kal·na bang·jaengaha ne? Idok man·kujaenga, iko da·o sal·atna nanggen. Ripengrangkon dalal garide jete taronga. An·ching ratnai. Acha, ratgen. Kuma? Man·aha, da·ode. Ratna nangjaba. Oi. Wow.